posibilidade sedimentu bee iha rai-okos sai menus, tanba tinan ne'e Timor-Leste hasoru bailoron naruk. Diretór Operasionál no Manutensaun Bee Moos Timor-Leste, Aleixo dos Santos, husu ba komunidade atu uza bee ho kuidadu, nune'e komunidade iha bairru sira seluk bele hetan bee moos, tanba daudaun ne'e Timor-Leste hasoru bailoron naruk. Becora no mós iha Dili laran tomak, katak ita agora daudaun ita atu tama ona bailoron, automatikamente ita sei iha problema barak. Liuliu ita-nia rekursu komesa menus, liuliu ita-nia bee-matan sira iha Benamauk, iha Taumeta, no mós iha Lakoto Mutudare, iha fatin-fatin sira ne'ebé agora ita uza ne'e kuaze ke komesa menus. Inkluidu kona-ba ita-nia borehole sira mós komesa, bee ne'e komesa menus ona. Ne'ebé atu para bele hafasil ita-boot sira, ita iha mós tanke ne'ebé bele fornese, liuliu hanesan mós liuhusi tanke, ne'e 5000 liter ne'e, ne'e mais ou menus 12 dólar 50 sen. Duké ba asesu ba iha private be company nian ne'ebé kada vez 30, 40, ne'ebé kada vez ita-boot sira dehan karun, maibé tanba ne'e mak PTL ninian nafatin ba 12 dólar 50 sen, ne'e para atu fasilita komunidade sira ne'ebé nesesidade bee ne'ebé kada vez afeta ba iha tempu bailoron ninian. Aleixo dos Santos mós informa iha tempu besik BTL sei halo kanalizasaun bee ba komunidade iha área Becora. Área Becora ita iha kanu sistema foun ne'ebé foin la'o halo, kompañia halo ligasaun ona, maibé ita seidauk bele halo operasaun tanba kompañia foin la'o hela. Kompañia seidauk halo entrega ba iha BTL para BTL bele jere bee ne'e ba iha ita-boot sira. Tanba ne'e mak ita, maski ita sente katak memang bee ne'e kuandu nesesidade báziku ida be kada vez ita presiza tebes duni, maibé kuandu ita estraga, signifika katak sistema ne'e ita estraga no ema barak liután mak sei la hetan bee. Tanba ne'e mak ita husu ba autoridade lokál, autoridade xefe suku, xefe aldeia, ba bairru sira, ita tenke servisu hamutuk para oinsá ita bele asegura bee ne'e di'ak. Antes ne'e, komunidade suku Becora halo kuak kanu ne'ebé parte BTL kanaliza iha área refere, tanba la asesu ba bee moos. Abraão Amaral, GMN.